Apa kabar ibu sehat semuanya? Semuanya? Alhamdulillah, selamat pagi. Alhamdulillah 2 tahun kita tidak bisa mengadakan kegiatan apa pun tidak off semuanya. Alhamdulillah hari itu kami dengan Bu ini diberi kepercayaan untuk sama-sama bukan mengajar ini, sama-sama belajar. Perkenalkan diri saya, nama saya Ibu Rahmawati. Saya Ketua Pokja 3 di Kecamatan Singkawang Selatan. Masalah masalah mengolah tuh udah pemerintah dari dulu udah belajar dengan senior saya Bu ini. Kalau lomba lomba B2S 2B2SA, lomba macam-macam pengolahan udah mungkin belasan tahun dah. Saya ngerti itu. Kemarin bulan yang lalu pengolahan ikan. Jadi dari tepung ikan, mengolah dari tepung ikan, dari serba ikan, kue manis, kue asin. Sedikit cerita Bu ini, tapi saya mau dari Singkawang. Terus itu yang dikeluarkan dari Kayong, dia buat lapis legit dari ikan tenggiri. Wow. Dalam bayangan nih ternyata enggak enak. Biayanya satu resep itu 300.000. Saya tuh nggak tahu bahwa itu kue itu itu mahal, sedangkan 4 macam yang harus ditampilkan. Kami itu berdasarkan indeksnya 300.000 kan dari Singkawang. Saya yang tampil sana sendiri, bikinlah jaipan enak, tapi itu nggak uang. Orang mahal-mahal semua, dari tataannya mahal, kami berdasarkan apa yang dianjurkan 300.000 indeksnya. Akhirnya belum menang. Yang dulunya lagi dari pangan lokal, alhamdulillah dari satu provinsi itu dengan dua. Tapi kali Bayangkari kami lengkap dengan buahnya, dengan airnya. Dan kemarin pun dari ikan semua, dari cendol ikan saya buat itu choy fish, kokis ikan. Saya memang sebetulnya harusnya sudah duduk di rumah aja, karena yang kawan-kawan lain jalan sudah susah, minat-minat sudah susah. Nah sekarang itu baru 73 tahun. Tapi ibu tidak pernah kendor untuk mencari sesuatu, mencari pengetahuan, mencari ilmu. Jadi masih tetap belajar muka itu. Walaupun nanti entah buat karena tidak enak. Jadi kalau misalnya ibu-ibu mau belajar, itu jangan bayangkan dulu. Itu misalnya kan, bayangkan Mbak, lapis legit dan cendol dari ikan. Kita dengar aja udah rasa duit, gitu kan? Padahal enak sekali kalau kita bisa berinovasi. Jadi ibu tetap semangat. Jadi di sini itu adanya semangat menyala-nyala, tapi bahkan sudah rentak. Tapi tetap semangat. Mudah-mudahan anak-anak ibu ini jangan kalah. Yang sudah belajar masih mau belajar, apalagi yang masih belajar, kan harus lebih terbenak, harus lebih melebihi yang. Ibu dulu sampai kalau pelatihan itu mau Pak, kalau misalnya naik tangga itu udah pada berdua mau ngangkat itu, ayo bisa. Terus saya bilang, Pak sebetulnya saya nggak bisa itu, saya kenapa Bu? Saya justru ibu tua itu penyemangat untuk anak itu. Sekarang ini mudah-mudahan nggak ada yang ngolok kalau nggak nenek-nenek tua ini ikut di sini ya. Sebetulnya itu bukan kuliner. Dulu itu kecilnya itu tomboy. Kalau makan harus manja.
rasanya tak enak kalau tak masak. Oh boleh. Tak bisa. Lagi pada tak ada semangat, tak ada. Saya main layangan, main kuning, tombol sekali. Tetapi setelah saya kira-kira saya SMA itu cowok saya, karena saya ibu ini pacaran mereka tempat SD. Karena tetangga kapan main sampai nikah sampai kapan meninggal. Meninggal waktu sakit aja tak bisa lepas dari ini. Jalan terus. Kalau tak ini kok itu. Karena mana berdua. Bapak itu kalau misalnya ke warung, ke pasar, begitu turun dari motor, bapak pasti nanti apa? Akan duduk di kali. Makanya sampai sekarang itu tidak gitu kalau jalan sendirian. Pasti orang. Karena mulai dulu terbiasa itu. Terus waktu itu masih pacaran, suami saya calon suaminya. Dulu belum gambaran ada suami, masih SMA gitu. Nanya, padahal saya itu sudah ada tawaran haji yuk belajar itu tidak bisa, itu jadi calon suami saya itu bilang kalau usaha sehari-hari apa biasalah anak nasi, kuning, nyapu, entah nantinya itu jadi jodoh saya atau bukan. Coba cari sesuatu yang tanpa belajar tidak bisa. Tergerak kan. Terus saya pas dapat undangan kawan beli nikah. Di situ ada tapak meja bordiran bagus. Zaman dulu kan tidak ada tapak meja sudah bordiran itu kan tidak ada. Terus saya nanya, ini kok bagus gimana? Ada khususan di situ. Saya terinspirasi itu, ada semangat menyala-nyala saya harus bisa. Akhirnya saya kursus itu, saya belajar masak. Pas kursus bordir itu, pas ujian, saya buat sarung bantal. Saya kasih ini, buat dua, terus kulit satu. Aku persembahkan untuk dia. Terus ternyata setelah saya nikah nggak pernah lagi dipakai karena saya kan banyak sarung bantal itu tadi disimpan sampai sekarang masih. Jadi karena termotivasi dari semangat orang lain semangat tidak bisa, ternyata hanya bilang itu dan semangat kan. Jadi sekali-sekali masak, sekali-sekali jahit, minta bukan mesin. Jadi itu tuh jahit bisa, bordir bisa, masak bisa, bikin bisa, alhamdulillah. Bikin itu mbak apa kemarin waktu kita sering pakai masker. Kan masker itu yang paling berat, yang dari mani-mani saya bikin sampai ratusan. Saya kasihkan ke kawan-kawan. Mungkin keset bisa. Terus ini namanya saya itu sekarang nggak boleh kerja apa-apa sama anak-anak saya itu. Jadi saya kerjaannya bukain yang sering kan punya pasar ya. Diambil misalnya ada segini yang ini saya jahit kasih tali ini. Jadi yang punya saya ambil persegi gitu. Saya kumpulkan gitu. Nah, persegi ini kan ada 2 atau 3 lapis. Saya tidak bawa. Terus saya belikan kain yang baru tapi murahan itu. Nah, saya bikin gini, ini masukkan, jahit. Enggak. Ini jahit pertama ke sini. Nanti baru ke sini. Ya, enggak. Enggak. Itulah saya katanya nyari contohnya. Dari mana itu ada dikasih beliau? Gambar ke sana saya kasih. Di bawah tempat tidur, di sana di sana kan. Buat di tempat isi. Soalnya Pak Bu, kadang-kadang orang di depan WCaju kan, buat gini-gini, kan? Nah nanti gini-gini kan nanti buat WC nanti bisa pasti. Kalau ini kan
itu apa telur itu apa itu namanya yang untuk ngangkat panci. Soalnya ibu kalau yang namanya tempat kuliner itu tidak boleh ada lantai basah. Jadi ini tuh memerlukan sekali bersih. Jadi punya saya itu di rumah mungkin sekitar 10 sehari itu beset, telat itu tidak boleh, tidak ada, harus ada kalau kuliner. Nah, terus jadi ini akhirnya saya sedikit coba dan mencoba dan enak. Tapi itu pun dulu pertama kali di sini itu di Singkawang itu 85. Pertama kali saya nanam kunyit, nanam apa itu temulawak, tahu putih, kencur, serai gitu. Karena apa? Karena kalau zaman dulu kan kami tidak mampu untuk naik pesawat. Kami naik apa? Terkatung-katung. Dan sampai 2 hari semalam. Begitu nyampe darat, kadang kan truk, tahu truk kan? Kadang sampai rumah, mama saya tidak tahu kan, jadi telepon, udah nyiapkan namanya empon-empon. Kalau orang Jawa itu, yang namanya empon-empon itu untuk orang habis melahirkan atau kebutuhan. Itu sampai rumah, tapi itu tuh tak mau sebetulnya. Dipaksa, akhirnya lomba memasak kecamatan. Bersama antusias sekali, karena nanti siapa saya tanah. Jadi saya itu kalau pulang mengajar, biasanya betul-betul itu ada apa yang kira-kira bisa untuk anak tukar. Saya bawa sampai-sampai bilang, kenapa tidak boleh malah sama? Tapi sudah bertahan, akhirnya menang juara kota, sekota Singkawang. Akhirnya mewakili kota Singkawang ke provinsi. Akhirnya Bapak ini masih Bapak Awan minta tolong kepala dinas semuanya didatangkan. Pak tolong ini mau mewakili kita provinsi, tolong ibarat hadis kasih pedang sama yang mau ngasih lipstick, pokoknya tolong. Akhirnya itu tuh dibawa dinas ini ke Jawa, dibawa dinas ini misalnya ini ke Semarang, ini bawa lagi minggu depannya ke Semarang, dinas apa sampai kemana-mana. Jadi dari situlah dari hal yang kecil. Akhirnya ada yang memberikan peralatan untuk diskusi. Nah, inilah yang namanya usaha itu ternyata tidak begitu kita coba begitu berani. Ya. Pasti ada kerikil-kerikil rasa berproses. Kalau kita nggak semangat, hilang, nggak mau lagi. Bayangkanlah, yang harusnya ada dua tepung. Yang tepung ini harus dicampur dengan es. Yang tepung ini harus dicampur dengan air mendidih. Keliru. Nggak jadi kan? Nah, terus ada bumbu yang namanya apa lupa itu. Sekarang udah nggak begitu lagi. Ada bumbu yang harus dikasihkan itu 1 sendok teh. Terus setelah udah selesai gitu, kita ini rasa sakit, kok rasanya nggak seperti biasanya. Ini gimana nih tadi? Itu tapi saya suruh naruh bumbu di sini, saya bilang penuh. Tapi 1 sendok kayak itu penuh 1 sendok makan hilang semuanya sampai saya bilang ini mau dibuang kemana? Mau dibuang ke Paris, nanti padahal airnya ditimbun. Ya memang kata-kata kita usaha itu tidak selalu mulus, pastilah. Nah, pengalaman itu mahal harganya. Dengan gagal kita akan tahu apa kekurangannya. Kalau nggak pernah nyoba, nggak tahu sama sekali.
seperti inilah di sana. Nanti kita belajar ternyata mangkak itu juga jadi duit. Ternyata pisang itu juga jadi duit. Malah kali ini sudah dipesankan dari emas itu, Bu di sana nggak usah pakai yang kira-kira peralatan yang tadi belum tentu pada bisa. Memang ibu kalau itu kan di rumah sampai bikin pendopo itu yang ininya hanya segini. Putus ibu. Tahu-tahu Bu, ada komunitas pensiunan, ada komunitas guru, ada mahasiswa, ada dosen, macam-macam. Dari jauh-jauh gitu ke situ. Jadi rasanya apa ya? Kalau kita enggak siap, kadang-kadang ya harus sajakan kemarin, sekarang dari mana lagi gitu. Tapi akhirnya ya dari puluhan kan nanti habis, Mbak, akan habis. Pernah juga dari Pekayang. Maksudnya itu apa, penyuluhnya kan sering rumah. Di sana diceritakan di Singkawa itu ada produk olahan pisang, bisa untuk bikin, bisa untuk sayur, bisa untuk utuh, bisa untuk nugget, macam-macam. Ayolah kita ke sana. Akhirnya 2 bis yang dapat. Sampai situ saya sambut, terus tanya apa? Ya? Ya, belok kanan. Jangan belok kiri, langsung bisa. Apa juga? Pakai blender boleh. Ini airnya gitu. Oke sahabat sekalian, ini lanjutan kegiatan pelatihan kita, pengolahan pengolahan jagung menjadi olahan ya. UMKM Wilayah Rongkop ya. Nah ini sudah mulai praktek ibu-ibu kita, narasumber serta dari TKK Segawa ke Wilayah Rongkop ya. Siapa? Nggak ada syuting. Ikan bandeng mahkota, Presto, bandeng Presto mahkota. Sampai jamnya habis semuanya. Jadi begitu rumah itu belum itu punya. Tiga. Siap membantu peningkatan